Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisa aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato āhuneyyo dakkhiṇeyyo añjali añjali añjalikaraṇī añjali karaṇīyo āhuneyyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. ຍັງຊິວ່າມິ ມິຢູ່ແຮະ. ເອົາໃໝ່. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, bhagavato sāvakasaṅgho, ñāya bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīci sāmīci bhagavato sāvakasaṅgho. ແຮະ. Āhuneyyo dakkhiṇeyyo añjali kara kara ຫຍັງ kara ຫຍັງວະນີ້ karaṇīyo karaṇīyo añjali karaṇīyo añjali karaṇīyo anuttaraṃ puññaṃ ແຮະ lokassāti ແຮະ.